Нырыккон зонадӕн йӕ къухы алыгъуызон амӕлттӕ ис историйы ӕрфӕнтӕм ныккӕсынӕн. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты, нӕ рагфыдӕлты цард кӕд ӕххӕстӕй нӕ, уӕддӕр бирӕбӕрцӕй бантыст рафӕлгъауын. Советон дуджы куыд Хуссары, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр бирӕ бакуыстӕуыд ӕмӕ ныр дӕр бирӕ куыст цӕуы ацы фарсты фӕдыл. Нӕ ахуыргӕндтӕн, уӕлдайдӕр та археологтӕн бирӕ бантыст сбӕлвырд кӕнын, мах нӕ зӕххыл ӕнусты дӕргъы кӕй цӕрӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕвдисӕн сты, цы материалон, культурон цыртдзӕвӕнтӕ ссардӕуыд, уыдон. Дӕргъӕвсы кой куы фӕкӕнынц, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысынц йедтӕ зӕппӕдзтӕ дзы кӕй иу фондзмӕ ссӕдз, фондзыссӕдз зӕппадз ис ӕвзарон Дӕргъӕвсы. Мӕнӕ мӕрдты горӕт кӕй хонынц, уырыссаг город мертвых. Уый кой райдайынц кӕнынмӕ, уый диссаг сты, бирӕ дзы ис зӕппӕдзтӕ, иу ран ӕмбырдгонд. Ма ӕрмӕст уым нӕ, фӕлӕ йӕ алыварс дӕр иу километр дӕлдӕр, уӕлдӕр ӕндӕр хъӕутӕ ис мӕм дӕр ис ӕппӕт, фӕлӕ иугӕйттӕ, дыгӕйттӕ, ӕртыгӕйттӕ сты, бирӕ не сты, фӕлӕ ам сты бирӕ дӕргъӕвсы. Уыцы комы бирӕ иу авдыссӕдз, ӕвӕццӕгӕн, уыдысты иу лиумӕ, фӕлӕ ам та иу фондзыссӕдз сты иу ран. Фӕлӕ уыдон раджиаудӕр сты цыртдзӕвӕнтӕ, раджы цыртдзӕвӕнтӕ. Фӕлӕ дзы Дӕргъӕвсымӕ разындис иу бынат, ӕмӕ стыр диссаг сси ирон историктӕн нӕуӕг ӕрмӕг фӕзындис йӕ кой кӕнын. Цӕмӕн? Ӕрма 1900 дыккӕгӕм азы фӕлӕ куыстон Цӕгат Ирыстон Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ директор чи уыди, Табуты Султанбег, Уксогвер, уый афтӕ ахӕм цыран, дам, цыдӕртӕ дзурынц Дӕргъӕвсы, быдырты, дам, сӕ хуымгӕндтӕ кӕм сты, уыдон цыдӕр уӕрмытӕ фӕзыны, цыдӕр диссӕгтӕ, дам, дзы зыны. Цы диссӕгтӕ зыны, зон, афтӕ куы кӕсай, то цыдӕр дзыхъхъытӕ ӕмӕ домдзӕттӕ кӕрдӕг дӕр цӕйдӕр дзыхъхъытӕ, дам, дзы ис, хуым кӕм кодтой, дам. О, фенӕй хъӕвзӕн цы уыд, ссыдыстӕм ӕмӕ иу ахӕм уӕрмгонд чи уыдис гыццылты цъӕхтӕ, уый райдыдтам къахын. Ӕмӕ саг дӕр разындис рагон уӕлмӕрд. Дӕргъӕвсы уӕлмӕрдтӕ нӕ зӕппӕдзты нӕ, фӕлӕ ноджы рагондӕр, рагондӕр. Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтыл кӕд цӕуы фондзсӕдз азы, дыууӕ фондз, ӕртӕ фондзсӕдз азы, уымӕй фылдӕр зӕронддӕр не сты. Ам та мин азӕй фылдӕр уыдысты, цы рацыдысты уӕлмӕрдты. Мӕ цахӕмтӕ уыдысты, афтӕ уӕле цыдӕртӕ ныттыдтой мӕ. Ахӕм уӕлмӕрд кӕм ныттон, уый та ахӕм мард бавӕрыны хъуыддаг уымӕ, это хуыйны катакомба йӕ хонынц. Мӕнӕ уӕрмиу скъахтой ингӕн, афтӕ къуылдым уӕлӕмӕ уӕлӕмӕ кӕм лӕгъзтӕ дзы нӕй бынтон лӕгъз бынӕттӕ дзы нӕй, гыццыл къуылдым дӕр куыд уӕлӕмӕ дзы афтӕ скъахтой, ме къахтой, къахтой мӕ дзы цалынмӕ дзы йед разына ӕлыг, йед ме къахтой. Мӕм хӕхбӕсты ссарынц ахӕм ран ӕлыг дзы изӕры. Мӕ сӕ райдайынц къахын арф йӕхимидӕг, иннӕ мӕры нӕ, фӕлӕ ӕвзӕрау. Ӕмӕ дзы райдайынц къахын, къахын ӕмӕ дзы мӕнӕ афтӕ айчы хуызӕн вӕййы, пъланӕм куы ркӕсыс, афтӕ иуырдӕм дӕргъӕццон дӕр, уӕле тымбыл, йӕ кӕрӕттӕ батымбылгонд сты афтӕ. Ӕмӕ ӕмӕ мидӕгӕй куы скъахынц, уӕд уӕле нӕ, фӕлӕ фӕрсырдыгӕй бакъахынц, нӕ йӕм бакъахын. Мӕ бахизӕн вӕййы афтӕ иу ӕрдӕг метр диаметр вӕййы ахӕм хуынггонд цалм ардыгӕй галиуырдӕм, рахизырдӕм къахын райдайынц къахын мидӕмӕ дӕр, фӕлӕ галиуырдӕм рахизӕн ӕмӕ афтӕ дынджыр бынат рахизӕн къӕдзӕх ракалынц уӕлӕмӕ мӕ сафтид вӕййы афтӕ. Афтӕ йӕ пълан вӕййы афтӕ айчы хуызӕн, овал хайны уырыссагау овал хуызӕн. Мӕ дӕр Йӕ тигътӕ хъуамӕ ма уой, йӕ цар чи у, уый дӕр афтӕ дымбыл хъуамӕ кӕнут ныттондзӕн мӕ чи къахта, уый дӕр ма баныгӕндзӕн сӕ зӕхх уӕззаумӕ. Нӕ фыдгул афтӕ. Ӕмӕ хӕрд афтӕ скъахтой, мӕ куы скъахтой, уӕд-иу мард бахастой уырдӕм. Йӕ сӕр галиуырдӕм афтӕ ӕрӕвӕрдтой. Ӕмӕ бахизӕн чи у, та къӕй бафӕлдӕхтой, къӕй, къӕйдур, хӕхбӕсты къӕйы фылдӕр сис, ласмӕ къӕй бафӕлдӕхтой. Ӕмӕ мидӕг афтӕ сӕфти бынаты мард-иу ныууагътой. Йе та сӕ куы бахъуыдис, уӕд ӕнӕзиан кӕм ис, бӕстӕ дӕр ма адӕм дӕр, уӕд та-иу идур-иуырдӕм ракодтой, къӕй. Дыккаг бахастой мӕ фарсмӕ ӕрӕвӕрдтой, ӕртыккаг. Стӕй афтӕ цас, цас бахъуыди ӕрбӕрц. Йӕ иу кӕд фылдӕр бахъуыди, мӕ бынат нӕ фаг кӕны. Нал фаг ӕртӕйӕн йеддӕмӕ. Уырдӕм хъыгдардтой. Идӕмӕ бахӕрдзысты мидӕгдӕр. Бынат сӕрибар кодтой, ӕмӕ ӕвӕрдтой. Уый дӕр нал фаг, уый дӕр та бахӕрз. Еныр афтӕмӕй, о, мӕ кӕй куы сӕхгӕдта, та цы уарм чи уыди, уый сӕхгӕдтой. Фӕстӕмӕ зӕхх бакалдтой мӕ. Мӕ сӕ куы хъуыди, уӕд-иу ӕнцондӕр къахӕн иу хатт зӕхх фезмӕлӕг бынатӕй ӕмӕ та ссардтой. Ӕмӕ фӕстаг кӕй бавӕрдтой, уымӕн йе стӕгдар дзӕбӕх лӕууы иннӕ ӕвнӕлдӕй. Фыццӕгтӕ та хӕццӕ вӕййынц. Нал хатт нӕ кӕсӕм дыууӕ бзиртӕны вӕрд ис, уӕд-иу дӕртӕ дӕр баззадысты нӕ кӕнӕ кӕд-иу сӕм накалдтой уырдӕм. Ӕмӕ ӕвзӕр Мӕскуыйӕн сӕ дзаума сӕвӕрдтой ӕндӕр уӕлӕдарӕс нӕ, фӕлӕ ма дзаумӕттимӕ уӕдӕ сылгоймаг дзаумӕттӕ хицӕнӕй нӕлгоймаг сӕфтӕ хӕццӕ фӕнцмӕ нӕ равзардзынӕ. Куыд сты, уый. Афтӕ сӕ бавӕрдтой мын ахӕм ма куы къахынц, ахӕм мард бавӕрын фӕтк уыдис, алантӕм ӕрмӕст. Алантӕм уыди. Стӕй сӕ чи цардис, сӕ уыдон дӕр райстой. Дӕр кӕм ма уыдис, фӕлӕ Кавказы мидӕг хӕвсӕ мард бавӕрыны хъуыддаг катакомбайы мидӕг уый ӕрмӕст алантӕ сты. Кӕддӕриддӕр стон алантӕ, ӕндӕр ничи. О, ӕмӕ ахӕм ран дзы ссардтам. Мӕ размӕ ма дзы Цӕгат Ирыстонмӕ ссардтой ахӕмтӕ мӕ Хъобан дӕр ссардтой, ӕндӕр никуы дӕр нӕ. Хъобан дӕлдӕр у. Дӕлдӕр уырдыгӕй йӕм Хъобан хизӕг дӕр къӕхты сӕрты хуыйны, уырдӕм дӕлейы Хъобан. Ӕмӕ ахӕмтӕй фыстой, алантӕ Хъобаны дӕр не ссыдысты хӕхтӕм. Фӕлӕ уый размӕ сты. Ӕз Хуссар Ирыстоны куы ссардтон Едысы аланты уӕлмӕрд ӕхсӕзӕм ӕнусы, уӕд кӕд Едысмӕ хӕццӕ кодтой, уӕд Хъобанӕй уӕлдӕр сӕ еттӕ сын уӕлдиссаг баутӕ ныссагътой уӕлӕмӕ, уым дӕр ӕцӕгӕн заиккой, фӕлӕ нӕ зыдтой. Уый фӕстӕ нал фыссынц афтӕ. Сӕ сӕркъуыдыртӕ афтӕ арӕзт уыдысты, искусственная деформация хуыйны. Цъупгонд. Даргъсӕртӕ. Даргъсӕр фӕстӕмӕ нӕ, фӕлӕ уӕлӕмӕ. Мӕ сывӕллонӕн-иу йӕ ных афтӕ андыгътой, афтӕ тынг, мӕ-иу нал рӕзти фӕйнӕрдӕм, фӕлӕ уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ-иу афтӕ. Чи зоны, мӕнӕ мӕ Нартӕ кӕй хуыдтой гуыппырсартӕ, чи ма уыдысты. Сӕ ничи сайд кӕны мӕ мӕ еду. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕнӕ ма дарддӕр цуди. Мӕ колледж куы зӕгъдзӕн, ахӕм сӕртӕр дзы разынди. Цӕмӕй сӕ хорз алантӕм Фӕскавказӕй далантӕ уыдаид дӕр. Зӕгъ, афтӕ дӕр дзы уыди, мӕ чидӕр зӕгъы афтӕ, мӕ чи дам, дам, зӕххы бын цӕмдӕр уӕззау уыди, зӕхмӕ, дам, сӕ сӕртӕ афтӕ атахтӕ, дам, седысты. Афтӕ куы загъта, чи зоны, кӕй уыдысты. Уӕд ын сӕхи чи афтӕ бацайдам, цӕхӕр фарстатӕм ма дӕтт. Уый фӕстӕ разынди. Чингуытӕм гӕсгӕ ахӕм сӕргуыдыртӕ ма ссардтой размӕ. Ссардтой ма дзуӕрттӕ Агъайани хуыйны, Тбилисмӕ фӕндаг дӕр ис. Мӕстӕй сӕ фыстой, алантӕ уыдысты дӕр. Стӕй ма дзы разынди ортӕ, кӕм сарӕзтой дон, сӕхгӕдтой дон, Арагуийы доны цы хуыйны. Дон сӕхгӕдтой бӕстӕ донбырхгӕнӕн сарӕзтой, сарӕзтой йӕ. О, ам дӕр куы къахтой, уым дӕр ссардтой алантолмӕттӕ. Иудзырдӕй, Дӕргъӕвсыты хохӕмтӕ нӕ разынди нырма сӕргуыд, уымӕн ма ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнусты Едысы кӕцы чи уыдысты вӕрд, уыдон ӕхсӕзӕм ӕвдӕсӕм ӕнусты вӕрд цыдысты, баныгӕдтой уыцы мӕрдты аланты. Фӕлӕ уыдон та фӕстӕдӕр уыдысты. Ӕмӕ дзы уӕд нал кодтой афтӕ. Ӕстӕм фарӕстӕм ӕнусты уый нал уыди. Уыцы фӕтк сӕм нал уыди, сӕртӕ нал здыхтой. Уый раздӕр сӕ кодтой афтӕ ӕхсӕзӕм ӕнусты. О, ӕмӕ Алантормӕрдӕм ссардтон мӕ дзы стӕй. Уӕдӕ дзы цыдӕриддӕр адӕймаг цӕмӕй архайа, мидӕгӕй, уӕдӕ дзы уӕлӕ цы скӕнын дӕр, уыдон алцыдӕр дзы ссардтам, алцыдӕр. 200 гектар уӕсуӕлмӕрд. 200 гектары. Хам ссардтам, ссардтам, ма чи фылдӕр у, фӕлӕ кӕм ссардтам, кӕм къахтам, уыдон Ӕмӕ кӕд ацы 200 гектар уӕлмӕрд, уӕд мах цас скъахтам, уый иу гектар дӕр нӕу. Гыццыл сабайы кӕрӕй скъахта уый. Уым къахинаг румаймӕ цӕуӕт-цӕуӕтдӕр сӕ нӕ фӕуыдзысты къахт. Афтӕ сты. Уым мин, минтӕ уыдзӕни вӕрди. Мах цы скъахтам, ахӕм катакомбӕтӕ дыууӕ махъӕвы фондзыссӕдз бӕрц, 98. Ӕндӕр нӕ. Фӕлӕ цас уыдзӕни, бирӕ уыдзӕн уым тынг. Уымӕн мӕ бынат хорз у, дӕр мӕ ма дзы иу рӕстӕг сты фылдӕр стӕм, фарстам ӕнусы, нӕ йӕ хатт дӕсӕм ӕнусты ӕрмӕг дӕр дзы вӕййы. Фӕлӕ дзы уӕлдӕр циу уӕлдӕр, афтӕ хохгонд кӕдӕм схаста ӕмӕ Тбауацилайырдӕм. Уӕле тахтам кӕсӕр Тбауацила уӕле лӕууы Баухох. Ӕвӕбын сты уӕлмӕрд, Аланты уӕлмӕрдтӕ уый. Уым разындис ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнусы ингӕн дӕр дзы разынди катакомбӕтӕ. Фыццагӕн уӕле дӕлӕмӕ цыдысты куыддӕр афтӕ. Йе цы бынат уыди, куыд уыдис, йе бынат хъӕд уыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ цӕмӕй бӕрӕг хъӕд уыди. Лӕгуын у, нӕ дагъуагъӕн йӕ кой дӕр нӕй. Нӕдӕр дзуагъ, ортӕ фалдӕр кӕм дӕр зайы, фӕлӕ. Ӕскъӕф дзы зайы, ӕрыскъӕф. Бирӕ зӕххы хуыцауӕнмӕ уый хъӕды йеддӕмӕ никуы зайы. Ӕрыскъӕф. Кӕд содзгӕ никкӕнай дӕхӕдӕг мӕнӕ клубникӕ хе хуыз йеддӕмӕ. Уымӕй бӕрӕг у, хъӕд уыди уый. О, фӕлӕ сӕуид ницы баззад. Йӕ фарсмӕ ис стыр адаг дон дӕр, сӕудар суадӕттӕ ма хуыйны. Тулдзджын адаг, тулдзджын. Тулдз нӕ, нӕ, уагъӕли хъӕстӕ дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ дзы кӕддӕр ӕцӕгӕн уыди. Стӕй зӕхх сӕ хъуыди, хъӕдӕрмӕг сӕ хъуыди адӕмӕн. Уым чи цард, уым кӕд кодтой, стӕй кӕд сӕгъ дардтой сӕгъы, уӕд хъӕдӕн йӕ кой дӕр ма кӕн. Цы адӕм уыдысты? Нӕмӕнгӕй хӕстон адӕм сты, мӕ цӕмӕй бӕрӕг у. Ӕрмӕст едӕй нӕ хӕдзангарз исти нӕ. Хӕдзангарз зынаргъ уӕлхатт не вӕрдтой. Фӕлӕ дзы куы ссарай аргъӕвӕг, рон аргъӕвӕг, мӕ рон та дӕр нӕ уыди, мӕнӕ сӕ хӕлаф хӕцыны фӕстӕ. Ӕддейӕ дардтой рон, ӕмӕ йыл хӕцӕнгарз йӕ уӕлӕ ауыгъд уыди. Ӕмӕ та уымӕй та бӕрӕг уыди, цахӕм аргъӕвӕг уый цы лӕг у, уымӕ гӕсгӕ у. Хуымӕтӕг хӕстон у, ӕви мӕнӕ офицер хуыйны, ӕви хицау, ӕви командир, афтӕ дӕр дӕр уӕлдӕр уыцы. Иерархийы хуыйны афтӕ, цы ран лӕууы ӕфсады мидӕг, уый уымӕй бӕрӕг уыди ронӕй, йӕ ронӕй. Махмӕ сызгъӕрин дзы не ссардтам, Цӕгат Кавказы сызгъӕрин ӕргъӕвджытӕ дӕр ис, иу-дыууӕ ӕртӕ ран, бирӕ нӕ уыдон дӕр. Фӕлӕ ӕвзисты ссардтам, уыдон хуымӕтӕг йедтӕ нӕ уыдысты. Калачонӕг федтой мӕ ӕргъӕвджытӕ федта, Едысвӕдты афтӕ, о, это хорошие боевые ребята там были. Ахӕм ис. Ӕмӕ ӕргъӕвджытыл та вӕййы ӕвзӕгтӕ. Мӕнӕ Ерманы кафджытыл цы ӕргъӕвджытӕ рӕттӕ ис, уый едӕн уыди. Ныр дзы едӕ цӕмӕй цухъхъа ласта ӕрхӕца, фӕлӕ уӕд та хабар уыдис, мӕ хӕцӕнгарз ауыдта. Мӕ ирдӕл цӕгъды исты хӕцӕнгарз ауыд вӕййы. Куыннӕ уыд, хъама цӕуыл вӕййы баст. Хъаматӕ касты хъама баст. Уӕд хъаматӕ сӕм цыма нӕ уыди, фӕлӕ фарстыл дарын дынджыр кӕрдтӕ уыди хъамайы бӕсты. Мӕ ма дзы ссардтам хсаргӕрдтӕ. Сӕ хсаргард ма сӕ нызгӕсты дӕр. Фӕлӕ сӕм уыдис ӕви дӕр бирӕ дзы не ссардтой, 15 бӕрц йеддӕмӕ не ссардтой хсаргӕрдтӕ. Сӕ дунейы катакомбаты дӕр дзы нӕ уыди. Дӕр ма дзы цыбӕй хӕцӕнгарзӕй арсытӕ, арсы бырынчъытӕ. Фаты бӕрӕджытӕ. Уӕдӕ ма дзы ис фатмӕрдын авд вӕййынц фатдонтӕ. Уыдон зӕритӕ кӕндзытӕ сӕнсӕфты крючок. Цӕмӕй ӕрбӕтта йӕ астӕу роныл ӕрбӕтта ахӕмтӕ. Ахӕмтӕ хӕцӕнгарз фӕрӕттӕ. Фӕрӕттӕ, хӕстон фӕрӕттӕ. Сӕ хицӕн баззадысты, фӕлӕ йедтӕ сты ӕфсӕйнагӕй, ӕвӕццӕгӕн, хорз ӕфсӕйнагӕй фидарӕй арӕзт О, ӕндонӕй ӕндӕр хӕдон дӕр ма дзы ссарӕм. Цы ма дзы вӕййы ссарӕм ӕфсӕйнагӕй? Ӕфсӕйнагӕй ма дзы вӕййы ссарӕн афтӕ гыццыл, гыццыл мур фӕрӕттӕ. Гыццыл муртӕ иу 10-12 сантиметры. Уый та мардӕн нывӕрдтой, цӕмӕй йед зынаргъ у, йед хъӕугӕ кӕны, сагӕй фӕлӕ фӕлӕ гыццыл афтӕ хъазӕны хуызӕн афтӕ хъазӕн нӕ фӕлӕ дӕнӕн афтӕ нымад уазӕг хӕцӕнгарз йемӕ ис афтӕ. Ӕви дзы ис донывӕрд сты. Ма ма дзы ис ноджыдӕр гыццыл ур тъӕпӕн бӕрӕджытӕ сӕни тъӕпӕн ӕрмӕст кӕнгӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ къапикӕ хонынц, хӕхуызӕнгонд сты. Мадон нӕй дзы вӕййы, арӕх дзы вӕййы, алы амӕн дӕр дзы вӕййы, алы катакоммӕ дӕр, иу кӕнӕ дыууӕ дӕр. Уый та уыди инструмент, къах йӕ цӕмӕй кодтой, ӕви мӕ нӕ рахастой, мӕ ныууагътой.